pemerintah Kota Dumai memberikan apresiasi dan setinggi-tingginya dan mengucapkan terima kasih atas kolaborasi antara Diskopar dan Orik Jaya yang rutin melaksanakan perlombaan kicau burung di Kota Dumai yang kita cintai ini. Lomba kicau burung dengan ini kami nyatakan dimulai. This movie that I think you like. This guy decides to quit his job.